Jesus! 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 Calm down. You know my husband travel, eh? So I want you to make me feel like a woman. Eh? Ah, madam, I no understand wetin you dey talk o. Me, I no know how to make person feel like woman. Don't worry. Let me teach you. Jesus! What? Jay! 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 Jesus Christ, I'm feeling devastated. This, wetin be this? Jesus! Don't worry. After this, I will give you 5 million naira. Ah, madam, I no want. No. Koko. You know say me hear everything wey your oga wife talk inside there o. Just make you knack oga wife for 5 million naira. You no gree. See, Sasa, make I tell you, me, I no fit do that thing o. That thing wey oga wife just dey talk, I no fit do am at all. For 5 million naira, you no know say me, I be titled man. For my village, titled man no dey touch person wife. And na me, I no fit touch anybody wife. I no fit do am. Ew! Me see the title for your body. Poor, poor, poor and wretched. Come want to shave your beard. You no fit shave. No dey allow this your thinking dey deceive you. Na thinking this head you. Poor, poor titled man wey no get chingbai. Eh, leave am for me. I no get shingbai. Leave am for me. But me, nothing wey fit talk for this your life wey go make me touch person wife. Never. No worry. Me wey be Sasa go do am. You wan go collect am? No wahala na, go collect am. You know say na any place wey wahala dey, they dey see you. This one, anything wey you see, you go use your head carry am. Na our oga wife be that. I don dey go. That our oga wife, na we dey take care of the house. See, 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 see nyash wey never chop food. Dry, dry, dry nyash. Ew, Sasa, go collect your 5 million naira. Ew. You don't know. You don't know why it's going on. Ew. Madam, me hear everything wey you and my koko talk o. No worry. Me, I'm in. You are in. I'm just wondering if you exchange your brain for plantain chips. Something will kill a man. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. E be ashawo. Oh my God! You don't know. You don't know why it's going on. Jesus! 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 Jesus Christ, I'm feeling devastated. You never see anything. Jesus. Ije, ew, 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 ew. The blood of Jesus. What? Jay! Jay! Ew! Na 5 million naira o. Na 5 million naira o. Ew! Hey, Jesus Christ of Nazareth. May God not allow them make it. Hope say another day we dey. No, na me fuck up. I got the advice from a madman.